Ebyombe ao ebikwegendereria nigo byaumirana na barai ase wodi ya Bogusero imeye bunge ya Kitutu Church South county ya Kisii erio korigereria aria babeire bagwekerania nari babwente gokora asoko bwaterana erio kwegendereria agwekwana chinga keikirana ase umusangirikano yo mumsebe wodi yo Vincent Abuga nigo nere akambia mono asomukia abanyakiumba bagendete kubeka na kwene kyabunamba chikogendera kubwaterana erio gosirana ase oweko Nyasa tukari bosio muri keito Mildred Momanyi noroboti urwaso boime Chibesa nigo chigendete kubura asense ya Kenya anene mono gocha ase county bono nigo abantu bagendete kwerikia ase byombe ao asogocha mobune enchere ya moyo kwegendereria kebogima asense moya rera eyerime wodi ya Bogusero ebunge ya Kitutu Church South nigo ebyombe 12 byeligetie byacha amo elio gosanga ebirengererio igoro yalia babeire bagokora gosebaganirie gochaka ase omo MCA bwenseme yo Vincent Abuga aikirana elio gosanga n'abanyakiomba bwo ase abaganya kwegendereria asense moyo boremi gati ebintu binde ebinge ntune county government ya Kisii ntobwate program yogo konye byombe biribya bere registered igontagete ko ba encouraging akero kende bari mutara register make sure ngamubwati certificate erinde kereto goja kwigera gochaga go support ebyombe etoke nganaye kyombe kyaongere register tigangiraneri omo chairman my brother Wilfred ngambia mona asinge nchokorete ebyombe amo enere njire yemo yokoreto bwa matuya enere njire yemo yogosiria obobisa boringa ncheno mogere ncheno mugusi ncheno muruya we are one family monande ntokore gasieso bwamo ige byombe nenchire yemo turanyare go ichamo tokoroboremi totuge chingoko totuge chinjoke nebinte bingi amapping already mwachaki na inche no mo MCA through my effort ninchente mesana make sure na abasopotri kuringana na uwezo wangu asomo yegoyo oragwa no mochairman bwebyombe korwa ase wodi ya Bogusero Wilfred Oruru nigo agania abantu gocha amo na gosirana kera engaki tabanga abantu baminto igo tuachira atatebya abantu baito bamanye umuhimu bwebyombe ekere kyombe giachaka ali ase county yetu ya Kisii nigo giatebete ngabeka abantu bonsi amo ekero bachikobeka amo bakaranga mbuya tonyare goikere byombe abantu aba baito korurera iga ase nsinyo ya Kisii county nigo tuachikira ase ngenjo mwato jorete na tunyare ko batoko baretera uchumbe rero nigo tuachira iga eri tunyare kwerimisha abantu baito igoro yoko bamabune byombe naende banyare ko babagokonyana ase ekonyarikana tiga tobe togokora emirimo eyere ye burunge eri tobwaterane tusirio butaka korwa ase emechi yaito gati y'abanyakiombe abo nigo bagania abantu kwerikia ase byombe ao ase barwa oborori asalia banyorire korwa ase byombe biria bare kikundi yetu imetuendeleza vizuri maana tunakuwa na maendeleo tofauti. Tuko na kikapu hapa tunatengeneza, siku ya soko tunapeleka tunapata pesa. Tungeomba kama tunaweza ungana na mkubwa yetu amekuja leo aone kama anaweza siku moja tuongeze pesa tununue material ili hata tunaweza peleka soko ya mbali. Naweza ambia wale wajajiunga wajiunge pamoja. Hii kikundi inalete watu pamoja. Kuleta pamoja yani huwezi fanya mambo ya ingine mbaya huko nje. Utaangalia kama kikundi yenu kikundi ingine iko karibu na wewe uingie hapo. Ngolipotelia egetaseni kya Ndize TV ilitaliane Mildred Momanyi.